Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Buino subama tongkhe, Kaitor bono no subanai. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairoknai. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwnai. And knock, if any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. In the name of Jesus Christ. Amen. Hambai, chini joto Tiprasa kha kaham rokno, chwng tini nongno samani tongo, tini bong nukhungo phai chwng je mansak donation collect khlaimani bong rwphainani hwnwi, chwng tabuk mwnai Sanjana ni chwng nogo sok paijak, hwnkhe obo khe bini babu, chwng belai bwkha tekto nangkha, tamni hwnkhe o patient no nugwi bo belai ramwi thangkha, mairok chai manliya, obo hai obostha wngwi tongkha. Hwnkhe ang koinai joto kha kaham rangchakni takhuk songno norok je mansak bongno chubadi, tai bini babu bobo mungsa khlai maya wngwi tongkha, tamni hwnkhe bini bwsajwk sori hamyani bagwi yang yang thangmang bong nukhung rok ekdom chukjaya, norok naidi bong nukhung rok. Hwnkhe tai Chwng hwnkhe Khumulwng, Khumulwng ni chwng phaio, tai jehetu chini ani team je dol tongnai rok, borok jotono bwskang ni simi kosto khlai je collect khlaimani, chwng Khumulwng ni hoite phaiwi bongno je mansak chubai rwphainani hwnwi chwng tini phailaio. Bwswk rok collect rok khaiwi norok tini Khumulwng amchaio himwi da khani norok oro tini phaiwi bono help khaina phai? Chwng para para amchai rogo to chwng thagwi maliya. Chwng bazar bai dugan gara jara muya phal tongnai rok, baniya khai tongnai rok, borok je mansak chubai rohormani abono no chwng bono rwphaina hwnwi phaikha. Bwswk rang mari? Chini rang mari wngkha 15,819 taka. Omso rang mari kakha, dui dino chwng abono bono yapharwi rwnai bini babuno tabuk. Bini sori hamya hwnkhe sir bo 9 mas choli tongo ta, 9 mas. 9 mas. Bo puila tamo hwnwi doctor naikhe bo tamo hwnwi saui mano? Chwng to puila naima kha hwnkhe chini yang rogo naima ba, yang rogo khe to calcium short rok hinwi sao, hwnkhe vitamin short rok hinwi sao ta. Hwnkhe aphuru khe chwng onek bithi chari laikha chwng. Bithi chari naimani kunu borok maya ta, proman rok maya bithini. Hwnkhe chwng Khowai rogo twlangkha, hwnkhe Khowai rogo twlangmani aroni hoite khe chwngno lepha rok rohorkha GB o. Hwnkhe GB ni hoite khe chwngno eko cancer rok hinwi saui biopsy rok khai naikha, borok sao aphuru no chwngno baire twlangni hinwi sao. Hwnkhe chwng baire thanani khomta kwrwi sir hinwi sakha. Chwngno takhuk bukhuk rok je chubaui chwng phaimani chwng thangna kunu khomta kwrwi sir chwngno orono mane jeswk phano chwngno udar khai bwchari hor hinwi sakha ang borokno aphuru. Hwnkhe to phano norok cancer hospital khe norok ma chwng lepha rohor norok ma thanai hinwi sao. Hwnkhe aisa thangani sir hinwi sakha thangkha. Hwnkhe aroni pore hwnkhe eko chwngno Mumbai o se ma thanai hinwi eko aroni sir chwng sao ta. Hwnkhe Mumbai o thangmani pore hwnkhe tamoni bagwi khe phirogwi ma tongkha? Mumbai o thangmani hwnkhe sir chwng rang puisa ni onek wngkha wngwi chwng phirokma phaikha sir chwng. Rang puisa kwrwi ni bagwi. Hwnkhe chini bini treatment khaima rok bo chwng khwlaiwi sugwi phaimaliya sir. Rang. Abo sob sob phai chuba phai tongma. Chwngno khai to onek jagani eko yang lukurok onek lukurok phailaikha, phaiwi chuba phaikha. Jotono bwchai phaikha, eko ani sajwk Sanjana no je nugwi khairokjagwi maya nangjagwi chubaui wngkha nairok. Bo khe porijak? Bo khe to eko 9 o pori tongmani ta, 9 o. Bo school o pori tongmani? Bo Khaskolyanpur o eko gana o no chini nok gana bisi chaliya. Eko sir mwtwi wng thangkha ta, bini sori, agini sori bai tabuk sori kunu wngkha kwrwi kha. Ha, 5 bosor. Ehe, 9 mas, eko bisana 1 bosor no wngna naikha ta. Abo khe lukurok chubai tongmani bisingtwi abo jaga bo twlangna. Eko lukurok je chubaimani je lukurok phai samani to borok to sao ta mana di chwng joto pare chwng teibo chai tongnai nong bagwi norok joto pare kaham jaga twlangwi hamrwi tongdi chini mwnai Sanjana no hinwi to lukurok to jotono sabaio je phai chuba phainai rok jotono sabaio ta. Hwnkhe, ha? Sahena Debbarma. Subananda Para sir. Lukurokno khaito eko ang to kwcharo lukurok khaito chwngno oneno chubaini tongphaio, phaiwi borok sao. Bongno bo ang ma phano hambai ma rwo, bujini bagwi ani sajwk Sanjana ni bagwi bwswk jora twi. O watwi, o watwi sida chaya nai khe sisi rara khlaiwi thanglaijao. Nugwi muktwi kwlaio ang. Tai chubanai rok bo no bo ang hambai rwo. Chwngno je thumnai rok no bo, chubanai rok no bo. Tai chini mwnai pohor bai chini mwnai bisal bo chwng bai ta phano wngwi no tongphai ko, tini bo phai thangkha mwnai bisal bai mwnai pohor bo. Hwnkhe borok bo saichung tongkho, chini logi ni tongkho, chwngno jogajog khlai nai phai tongkho borok bo. Maya gwnang gwnwi no mwnai pohor bai mwnai bisal bo do puila phuru se wngkha ta bo do wngkha nai hinwi rogo phano wngkha borok ta phano nai tongphai ko chwngno. Hwnkhe tai joto jagani no eko lukurok bo phaiwi. Abole saimaya kho sir, ta tang hwnkhe chini wngkha bo chini treatment bo paiya kho. Hwnkhe paiyani bisingtwi chwng doctor rok bai bo taisa kaham khaiwi eko chwng tak se tongkhai bo sa sakamo saimaya ta. Hwnkhe chwng atwi rok bo khwnai maya kho sir, bwswk rok bo nangno saya kho ta borok. Hwnkhe eko atwi rok samani je buini kheno khwnama khe ulo last o se treatment rok khaibai khe se ulo last o se tamo khaina nang, tamo khaina nangya. Atwi rok sao hin sao ta, aphuru kai rang mwswk nangnai, ahai nangnai, atwi rok sao hin buini khuktwi bo khwnalai khwnakha. Hwnkhe bini khai kunu chwng khwnawi maliya. Hambai sir.